Chociaż ciocia przestrzegała, poszła w góry Lili Mała. Myśli: pójdę, jedna chwilka, w siatkę złowię dziś motylka, wbiję szpilkę i zasuszę, bowiem mieć motylka muszę. Szczeka Burek, wierne psisko, hał, nie odchodź, hał, bądź blisko. Bo kto kiedy po kryjomu na motylki pójdzie z domu, ten nie wróci na tym świecie, jak to pewnie wszyscy wiecie. Ale Lili na nic głucha, słów rozsądku nie posłucha. Jeszcze chwilka i już złapie się motylka. Jakże trzeba się zasapać, by motylka cichcem złapać, bo po górach za nim bieży, żeby złapać jak należy. Nagle patrzy, bez przestanku, krąży motyl w krąg rumianku. Więc się siatką zamachuje i... w powietrze ulatuje, bowiem wiedz to, dziatwo miła, za rumiankiem przepaść była. Ze skałami ogromnymi, co prowadzą w środek ziemi. Wpadła Lili aż do środka. Nikt jej więcej tu nie spotka, tylko motyl gdzieś tam krąży, bo on zawsze krążyć zdąży. Tak to bywa, moi złoci, gdy się radnie słucha cioci.